Ítara lalon falon gorí boro gorí biya diyé. Zetará biya diyé, tarár nam dóri aró bafor nam dóri biya diyé. Toóu zibá biya íbar nam no dóre. Nekán ki sóiyi óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar kúlasa óiye dé, uggwá maincé uggwá fua faillé, falot fuariye. Toi fali tuli dhoóñr gorí baade zérfua dóro, íbaré biya diyé, biya dibar somot zérfua íbar nam ar zérfua íbar asli maa baf zibá asé íbar nam no dóriyóre, zibá faillé íbar nam dóriyóre biya diyé. Toi akdó náki yián ki sóiyi óibo náki no óibo? Añí onorár muúntu ar bái sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé, foila sátor mazé añárattún akdó nekár cúrut ki, arkán ki, ín añárattú foila sát saá foribó. Akdó nekár mazé zodi ze akdó nekár cúrut ar arkán ín zodi faa giyé dé óile, e surotor mazé akdó neká sóiyi ói zaibói, yíanor mazé honó kisímor háraj nái. Tóile añára akdó nekár arkán ki ki ín sai. Akdó neká ziín masalan ahadis ar Kuran Córifor ayat ikká torof nozor goríyore ettú ínor uore istidlal goríyore, totobbu talac goríyore, men men rukun ókkolor bútore sergán rukun faa za akdó nekár. Ér bútore ekkán óilde ki tayin zaujain, ar ekkán óilde ki ijab kobul, ar ekkán óilde ki waliul amar, ar ekkán óilde ki cahedain. Hoóne yá sergán. E sergán cúrut. E zodi akdó nekár ín mutawaffer óiye dé óile akdó neká dibar cót akdó neká sóiyi ói zaibói, yíanor mazé honó kisímor háraj nái, bolke mohór de íba tayin goijjé, mohór íba zodi zikir no goilleyó akdó neká zedin gorér edin, tar bawujud uddá akdó neká sóiyi ói zaibói. Otoso Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé formar, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Nihla mani hatman aw wujuban. Tuñí zette oinno maiyafuain biya goríba, cádi goríba, akdó goríba, akdó neká goríba, e thaimor mazé onorá wajib hísabe, yáni motolob óilde ki zedin tuñí milmilap goríba, akdó nekár baade, edin wajib ói zaibói hár uore, zamair uore. Kintu bouwore wajib hísabe mohór diya foribó. Zedin daijjo goré eriya, 2 thiañ, 3 thiañ, 4 thiañ, honó osubida nái. Hasbe aqd, hasbe ittifaq, maiyafuare mohórana don yián wajib. Kintu akdó nekár mazé zikir gorana zoruri no. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Mohórana don wajib, kintu akdó nekár mazé zikir gorana zoruri no. Kiyólla? Tayin zaujain. Yián óilde ki córot. Folanar fuawa, folanar zérfuawa, duní zonor maa bair mazé akdó neká óibo, ekzon ar ekzon. Zendilla saá sita asé, endilla zérfua zamai saibo, zamai zérfua saibo. Toi folanar fua folana, folanar zi folana, ítara duní zonor maa bair mazé akdó neká óibo, yián óilde ki tayin zaujain. Akdó neká forái dibar somot hámaha, yáni zérfuar baf ziba, yáni bafor nam zikir gora foribó, endilla honó corot nái. Íba mutabanni óile goi, mutabanni mani zibá faillé ri, faillé de íba óile goi, ene asól baf óile goi. Ikká zikir goron zorurot uddá no. Ói tui Fatemare iya, bas. E Fatemare edún mohóranar uore, mohóranar zikir no goille no goró. E Fatemare tui Tuáñr akdor mazé, yáni tuñí ibáre biya goríbolla soór né, tuñí akde neka goríbolla soór né, e cúrut iín iín uore, ziín cúrut de eriya, e cúrutor uore, e fólana ze fuare tuñí biya goríba né, akde neka kobul goillá né? Zamaittú zodi giya yián fusár loile, zamai hoódde kobul goillám. Ende ze fuare hoódde ki tui fólanare, Abdallare, e cúrut iínor uore tui neka kobul goillá né? Ze fua hoódde kobul goillám ze, akde neka sóiyi ói zaibo ki? Ere bafor nam zoro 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 dóro. Ín eba asól baf óile óggoi, faille di boile óggoi. Buijjó né ze? Tayin zaujain, yáni lik córot. Endilla ijab kobul. Endilla woliyul amor, garjen. Ar ekkán óilde ki cahedain. E cúrut iín zodi faa giyé de óile akde neka sóiyi ói zaibo. Te añár bái buzíbolla saádde, ehón akde neka forái dibar somot de zibáye faille íbar nam dóijje de. Ba asól bafor nam no dóre, hono osubida nai. Akde neka sóiyi ói zaibo, incállah, akde neka yián louta no foribo. Ere zodi garjen, woliyul amor zibá asé, masalan, asól baf zodi no táke de óile zibáye faille íbaye zodi woliyul amor bone de óile rosmiyan, kourtor torfóttu íbare zodi ki de de óile, wilaya diye de óile, bái ete cúndor bái asé, kéyal goijjó né ki hoiyí? Endilla bái no tákile, ebbare kom az kom ba honikkiya no táile, manúic íballa kazi sáb oli boni fare, córan. Kazi sáb, farasaddar oli boni fare. Garjenor oli mani. Hámaha oli laibo kiyólla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "La nikaha illa bi waliyin." Hodin tafasil asé, sayyaba óile, mumayyaza óile, zorurot nai, falana imam endilla hoiye, kintu zahere hadisor mikká saile, "La nikaha illa bi waliyin." Ei hadisor mikká zodi nozor añára sai, hámaha garjen lagibo. Etolla bahás ulama hoódde ki, confirm sára, garjen sára akde neka sóiyi no óibo, fasid ói zaibo, en sar. Kiyólla beca beci fitna fasad or mazé zagói etolla. Ala kulli hal, zodi ze maiyafuare, zibáye faille íbar nam dóri biya gorá dile, yián abar loutanor endilla, incállah, akde neka sóiyi ói zaibo, kiyólla akde neka cúrut okkolor mazé, arkanor mazé cis yián nai de etolla. Hámaha bafor nam dóron. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.